Beautiful. Yes, do saluton. Saluton. Ni do estas nun en tempo por baldaŭ spekti filmon, specialan filmon, kiun la France-germana televido Arte elsendis en marto, okaze de la 150 datreveno de la Pariza Komuno. Kai impulse de Pedro kai de Miguel Fernández el Madrido, amica traduc rondo transcribis kai tradukis la textoin de la filmo. Kun partoprenis en tiu laboro André Arnold, Nicole Blot, Jean-Seb Briot, Pierre Bouvier, Janine kai Yannick Dumoulin, Claudine Guéguen, Claudine Pomirol, Nathalie Rigaud kai mi mem. La tuton harmonigis kai controlis Janine kai Yannick Dumoulin, ankaŭ Miguel Fernández kai Pedro Sanz. Yannick Dumoulin ankaŭ zorge instalis la subtextojn sur la bildojn kiujn vi spektos poste. Jen do la Pariza Komuno, tiu demokrata kaj popola bloveg impulso, kiel ni ankoraŭ neniam spektis ĝin. Rafaelo Messiaen adaptis la 3 volumojn de sia samnoma bildromano, por kiu li kolektadis centojn da gravuraĵoj el la tiuepokaj gazetoj kaj libroj. Sekve al tiu laŭmetoda traserĉo de arkivoj, 8 jaroj da esplorado, la grafikisto kaj reĝisoro kreis unikaĵon, filmon kun neordinaraj prezentoj kaj kombinaĵoj. La kamerao vivigas tiujn belegajn desegnojn, kortuŝajn, subtile animatajn, kaj zomas, trarigardas kaj karesas por restitui tiun tragikan epopeon. Tiu admirinda artaĵo elmontras ĉiujn ajn detalojn. La komunanoj mortis antaŭ 1 jarcento kaj duono, bombaditaj, pafitaj, arestitaj, deportitaj. Ili mortis kaj historio ilin kvazaŭ neniigis. For tiujn insurgentojn, plurcentmilope. Ili mortis, kaj de ili postrestas nur ombroj sur paperoj. Rafaelo Messiaen ne provis ilin revivigi aŭ enkarnigi, li simple animis ilin. Lia filmo ne estas fikcio, sed dokumentario kreita nur per tiu epokaj arkivoj. Elpresitaj ĉifonoj surekraniĝas la damnitoj de la Pariza Komuno. Enŝovante la rakonton de Victorina Brochet, juna ribelulino kiu vere travivis la eventojn, jen flua priskribo kiu sukcesas klarigi por ĉia publiko la ĥaoson de la Pariza Komuno. Kaj nun do mi pensas ke estas tempo por vi spekti tiun specialan filmon. Nur teknike mi ne scias ekzakte kiel tio povas okazi, ĉu Ŝana sendis ligon aŭ kiel reale estas, Vinko? Do Ŝana enmetis la filmon en la YouTuba kanalo de Sat kaj mi ĵus enmetis en la babilejo la ligon rekte al tiu filmo. Kaj do eble ni aldonu ke pro copyrightaj rajtoj oni forigos ĝin verŝajne jam fine de la kongreso, sed do prefere spektu ĝin tuj, ĉar ĝi ne estos plu havebla en la reto poste, kaj do ĝi daŭras 1 horon kaj duono. Do post 1 horo kaj duono ni povas post la spektado retroviĝi kaj
interchangi impreson prigi. Volonté. Do, gistui, kai agrablan spectadon. Agrablan spectadon al ciui. So, dankon por la bela filmo spectado, kai gratulon al la skipo kiu produktis tiun filmon, do estas kelkaj spektantoj kiuj devis jam foriri. Brandon diris en la teksta kanalo ke li tre ĝuis la parton de la filmon, kiun li mem povis spekti, kaj ankaŭ Ralf, kiu daŭre ĉeestas, gratulas al la laboro de la tradukintoj de tiu korŝira historio, kaj mi povas doni mian personan impreson ke efektive la vorto korŝira estas vere la unua impreso kiun mi ricevis kiam mi spektis jam antaŭ la esperanta versio la originalon ĉe la franca televido. Do ĉu aliaj deziras doni siajn impresojn? Jes, Gari? Ja, do estis vere emociiga. Mi rigardis plenatente dum la horo kaj duono. La eventoj de la komunumo de Parizo estas al mi iom konataj, sed kompreneble ne ĉiuj, do ni ankaŭ lernas ion el la filmo. Jes, kaj mi same gratulas la skipon, kiu faris la subtekstadon. Subtexto estis ankaŭ bonaj, do estis tre precizeme faritaj, kaj mi povis pere de la subtextoj sekvi la tuton bone. Do mi havas demandon al Marcelo kaj Pedro, se ne estas aliaj tujaj impresoj. Tio estas kial vi elektis, kio decidigis vin elekti ĝuste tiun ĉi filmon kiel atestilon pri tiu ĉi epoko, kaj ne unu el la multegaj aliaj eblaj filmoj kiuj povus esti montrataj. Mi ricevis la proponon de Miguel Fernández, kiu havas amikojn, anarkismajn amikojn en Francio, kiu spektis en la televido la filmon. Ili estis forte impresita kaj sendis la ligilon al Miguel, kaj li spektis kaj li havis la ideon ke la filmo meritis la penon provi subtestigi ĝin. Do mi lanĉis la ideon al francparolantoj amikoj kaj bone ili ŝatis ankaŭ la ideon kaj danke precipe mi devas mencii la tre meritoplenan laboron de Marcelo, kiu montriĝis tre organizkapabla kaj li sukcesis arigi skipon de tre kompetentaj personoj, kiuj inter multaj el ili disdividis la laboron kaj finfine sukcesis atingi belan kaj altkvalitan laboraĵon. Marcelo, saltu la mikrofonon. Pardon, yes. Do efektive ni ricevis tiun peton de Pedro, kaj tuj pozitive reagis, despli ke ankaŭ mi aŭ ankaŭ ni jam spektis tiun filmon en la franca kiam ĝi estis ĉe la televido kaj estis tre kortuŝitaj de tiu belega kaj profunda laboro de tiu kreinto, kiu esploristo, kiu povis vivigi tiel la komunumon.
Kai do la komuno ankaŭ por ni en Bordozo esas esperantisto el Bordozo esas ankaŭ memoraĵo de granda spektaklo kiun ni vivigis inter la teatro trupo kaj tial la temo estis jam konata ĉe ni kaj ni estis jam pretaj ion fari. Tamen traduki tiun filmon en Esperanton tio ne estis tiel facile kaj do sufiĉe longa. Tial la unua parto de la kunlaboro estis trovi geamikojn kiuj konsentus transkribi la parolojn po 10 minutojn. Do tio estis la unua parto. Kaj kiam tiuj 10 minutoj estis transkribitaj, do estis la dua paŝo, estis la tradukoj. Kaj tiam ni kunigis tiujn tradukojn, kaj Janine Dumoulin kaj Yannick Dumoulin havis la pezan ŝarĝon harmoniigi tiujn tradukojn, kiuj alvenis po 10 minutojn. Kaj tria parto estis la polurado de tiu harmoniigo, korektado kaj ankaŭ estis tiel ke ni devis elekti por la traduko frazojn sufiĉe koncizajn por ke ili estu ligitaj al la bildo kaj ke la spektonto havu tempon kaj legi kaj vidi la bildojn. Do tio estis alia paŝo por traduko kiu estis ne tiel facila. Kaj restis granda demandopunkto, tio estis kiam la teksto estas preta, kiu kapablos loki tiujn teksterojn sur la bildojn. Kaj Yannick Dumoulin, kiu neniam tion faris antaŭe, provis kaj trovis programon per la reto kiun li taksis sufiĉe facile akirebla, do li komencis per kelkaj minutoj kaj kiam li vidis ke do eblos, li engaĝiĝis je mia granda surprizo por tion fari sola. Kaj efektive li vere sukcesis tion fari. Okaze de la spektado de la subtitoloj sur la filmo ankoraŭ estis kelkaj korektoj, estis kelkaj eble vi ankaŭ spektis ankoraŭ kiam mi rigardis denove mankas akuzativo tie for, estas skribite jam for sen akuzativo, for Napoleono, ne for Napoleonon, do ne gravas ĉu, sed estis fine de junio ege bela donaco ke tiu filmo estas preta por la SAT-kongreso, kaj tio estis defio kiun Madrido sendis al Bordozon, kaj ni estis tre kontentaj ke ni sukcesis tion fari por vi. Dankon Marcelo pro la klarigo. Ĉu Floreal vi volas ion diri ankaŭ pri viaj impresoj? de Lyon, si es sencilla. De legislatura por mi areto si son de literatura. Do rigardo il film piuttosto. Parmi il tutti i giri también. Io ho visto la città dove. Bone, dankon. Do mi pensas ke pluraj povis havi tiun problemon, ĉar ni mem ekzemple provis fari kiel se ni ne havis la filmon kiel ni povus fari, sed nia elŝutebleco ĉi tie estas sufiĉe malrapida, kaj do mi pensas ke pluraj el la
la camarado kiu estis kun ni komence ne povis havi tempon vidi spektition. Fakte, che mi conosci di Giardido, la institita, non è la institita. La recta vidaggio e la liga che mi doni di troppe alti per la terapia per vidi nel tempo. Perché mi lanci il shooting della tipo che è più rapido perché ho divertito di foglie e un gigante per gli per Gardi, che era ancora più rapido. Dopo mi cessi in un momento mi cessi di Gardi perché la terapia che mi riguarda i posti mi riguarda dove la tipo. Deve avere un prestigio. Yes, do mi havas la dissendoliston kun la adreso de ĉiuj kiuj registriĝis por la kongreso. Do ĉi-vespere mi preparos mesaĝon dirante ke jam la duono de la kongreso pasis kaj proponante al tiuj kiuj deziras elŝuti la filmon tiamaniere pli da kamaradoj povas ankaŭ profiti pri la havebleco de la dokumento. Se vi si aspetta che deve essere la legge perché ne grava talmente. Do, mi ne scias kion vi opinias, Marcelo, sed eble oni povas tamen fidi ke inter satanoj ni ne havas denuncantoj. Yes, ni povas kompreni. Mi ne mencios la neleĝecon en la mesaĝo por ne doni ideojn al iuj, sed ni vidas. Ne gardi più longe la termino. Yes, ĉiuokaze en Peklud mi forviŝos ĝin post unu semajno, sed inter unu vespero kaj unu semajno estas malsamaj tempodaŭroj. Do en unu semajno normale ĉiuj povas organiziĝi por kapti ĝin. Sed ni ankaŭ povas ekzemple en estonta senaciulo enŝovi informon ke tiuj kiuj interesiĝas pri la filmo povus sendi mesaĝon al kiu ni sendos po kludligilon individuajn, kio povus okazi. Same mi informas ke ni compilis la texton kun bildoj el la filmo kaj la prezento de la kreinto Raphaël Messin kun do la tuta filmo. Do estas broŝuro kiu estas 52 paĝa kaj same la homojn kiuj deziros ni povos sendi aŭ per rete aŭ papere se ili deziras ni povas sendi senpage la broŝuron de la teksto de la filmo. Ni informos pri tio en sulo. Bonege. Mi vidas en la teksta kanalo ke ankaŭ Ralph Dumain do gratulis antaŭ foriri, kaj ankaŭ Eric komentis kaj ĵus alvenis ankaŭ Veronique, kiu eble spektis ĝin siaflanke. Do se Eric, Veronique, Teresa, Jofo aŭ Petro vi volas komenti, vi estas kompreneble bonvenaj. Do alikaze mi povas rakonti interesan anekdoton pri la ligo inter la centjariĝo de Sat kaj tiu verko. Do vidas en la komenco ke temas pri biografio de Victorine Brochet kaj hazarde fakte nun ankaŭ ĉiare estas la centjariĝo de ŝia morto. Do ankaŭ estas bona okazo por omaĝi al ŝi. Kaj do mi trovis fakte en retejo de iu franclingva historiistino kiu interesiĝas pri la temo,
tutan studon kie ŝi klarigas kiel la libro estis akceptita siatempe, do la libro sur kiu estas bazita tiu filmo estis unuafoje publikigita en 1909 kaj do estis freŝdate reeldonita en 2017 de la eldonejo Libertalia, do anarkiisma eldonejo. Kaj fakte en 1909 ŝajnas ke Victorine Brochet estis iom mokita de kelkaj gravuloj de la anarkista movado, inter alie de Jean Grave, kiu estas bone konata de ni satanoj, ĉar Kribo tradukis kelkajn el liaj broŝuroj, kaj krome do li rekte korespondis kun Lanti antaŭ dum la unua mondmilito, kaj do tiu Grave riproĉis ŝin ke ŝi ne menciis iujn detalojn, kaj fakte estis ankaŭ simple eraro ke unu el la paĝoj de la libro ne estis presita, kaj do ni riproĉis ŝin ke ŝi ne menciis iujn okazaĵojn, sed fakte tiuj okazaĵoj aperis ĝuste en la nepresita paĝo. Kaj fakte mi iris rigardi la originalan tekston de la respondo de Victorine Brochet al Grave, kaj do estis en la anarkisma gazeto Le Temps Nouveau de 1909, kaj tre amuze sur la apuda paĝo vi povas vidi ĉi tie ke estas du anoncoj kiuj ankaŭ koncernas nin: ruĝa supo, vespermanĝo de revoluciaj esperantistoj en pariza loko, kiu fakte estis la sidejo de la antaŭulo de Sat, kaj ankaŭ ili tie mencias kunvenon la saman tagon kun rememorigo kaj raporto pri la Barcelona Kongreso. Do ne tiu de Javi kaj Sajoa tiutempe kompreneble, sed tiu pri kiu ni parolis do antaŭ 2 jaroj. Do oni vidas ke tiu rilatado inter Hispanio kaj Francio daŭras jam de unu jarcento. Do mi ne scias ĉu estas aliaj komentoj, sed do se ne denove grandan dankon kaj gratulon al la skipo kiu produktis tiun belan filmon. Jes, Pedro, vi volas aldoni ion? Jes, mi ne sukcesas. Ĝis morgaŭ. Bonan nokton. Bonan nokton, Floreal. Do, Pedro, vi estis, ni aŭdis vin, sed poste vi malŝaltis mem vian mikrofonon ŝajne. Ĉu nun vi aŭdas? Jes, nun jes. Nun jes. Bone, la butono ne funkcias. Do mi klakas, sed ne funkcias. Bone, en ordo. Do mi ne scias ekzakte pri kiu temas la leĝaj problemoj. Eble ni jam dekomence preteriatentis la leĝan flankon de la afero. Mia sperto kun aliaj eldonaĵoj ke ni provis peti permeson al la aŭtoroj, kutime ni ĉiam ricevas favoran sintenon kaj ekzemple por la publikigo de kolekto de poemoj de multaj aŭtoroj, ni petis permeson al ĉiuj aŭtoroj, estas multaj kaj tre gravaj, precipaj poemoj, hispanaj poetoj, kaj ili ĉiuj konsentis tute senpage ke ni traduku kaj publikigu la tekstojn. Do eble ni preteriatentis tiun temon, ĉar ni principe neniam spertis problemojn pri tio. Sed okaze ke
que estas problemoj, kiuj mi ne scias ekzakte pri kiu temas, mi pensas ke estus tre bedaŭrinde ke post tion fortan laboron que la filmo restu basaŭ kaŝita, tio estus vere bedaŭrinde. Do se nur poste nun ni iom povas fari por ke reguligi la aferon, mi pensas ke ni devus elpasi por que tio solviĝos kaj ke ni povu montri la filmon tute senĝene. Se tio eblas. Do esas lo mia sperto esas unue la autoro mem, compreneble, Raphaël Messin, kiu esas la autoro kaj kiu do devas permesi al ni traduki kaj poste elsendi. Sed estas ankaŭ la televid entreprenoj kiuj produktis la filmon. Kaj tio estas alia afero. Do eĉ se la aŭtoro tute favore al SAT aŭ al Esperanto konsentas senpagan tradukadon, rilate la televid kanalojn, mi dubas ke tiuj firmaoj senpage lasos la aferon. Sed kiel Pedro sugestas, eble indas kontakti ilin kaj peti la permeson tion fari. Foje, ĉar ni estas senprofitcela asocio, eble estas aparta atento al ni, tio foje okazas. Yes. Bueno, vi ridas, mi ankaŭ, sed bone, ne perdu la esperon. Ne perdu la esperon. Mi simple havas en la kapon mian libron pri Brassens en Esperanto, ĉu? La grandaj kompanioj internaciaj, Warner Chappell kaj Universal, kiuj posedas nun la aŭtorajtoj de la kanzonoj de Brassens, postulis por ni sufiĉan monon por ĉiu kanzono kiu ni pretas eldoni en Esperanton. Do tio estas Universal. Universal postulis almenaŭ 30 euroj por ĉiu teksto, do de Universal estas 42 tekstojn kiujn Universal posedas la rajtojn. Kaj Warner tute silentis pri tio. Al ĉiuj niaj kontaktoj ili neniam respondis, nek poŝte, nek rete, nek telefone, ili neniam respondis. Do mi ne volas tuj diri al Pedro tio ne eblos, sed jes, tiuj kompanioj, tiuj grandaj kompanioj, kiuj tute ne rilatas al anarĥio aŭ al la spirito de la komuno, same kiel al la spirito de Brassens, rigardas nur unu aferon, estas la kaso. Kaj ili postulas multajn eŭrojn, kaj se ni publikigus la Brassens libron laŭ tiuj kondiĉoj, ni nur por ne perdi monon, ni devus vendi ĉiun libron 40 eŭrojn, ekzemple, tio ne indas. Kaj tamen, kiel ci scias, Pedro, ni eldonas kaj presas presigas en Hispanio ĉe Uzalma la libron, tial ke oficiale tiu libro ne estas libro, ĝi ne estas komercebla, ĝi ne do havas valoron, ĉar ĝi estas interna dokumento por la kompanoj, tio estas la kantoteatra trupo de Esperanto Gironde.
Do, la esperantistoj kiuj deziros akiri tiun libron, ni simple diros, vi devas subteni la kompanojn aŭ subteni Esperanto-Gironde, nian lokan Esperanto-asocion, kaj doni monon por ricevi, por apogi Esperanto-Gironde, ne por ricevi la libron, sed Esperanto-Gironde, dankeme al via helpo, sendos al vi donacon, kaj vi ricevos la libron. Yes, sed vi parolas pri du privataj entreprenoj, ĉu ne? Sed ĉio okaze temas pri ŝtataj televidkanaloj, ĉu ne? TV5 Monde, TV5, mi vidis plurajn, en la komenco de la filmo sur la unuaj bildoj, esas la nomoj de la diversaj, do esas kelkaj, do ekzemple esas nia regiono, la Nov-Akvitanio, esas inter tiu esas ankaŭ la Pariza regiono, do tio esas oficialaj instancoj, jes, sed poste estas televidoj, kanaloj, kaj tiu ili bezonas monon, ĉu por produkti pli aŭ por produkti aliajn, kaj la ŝtaton pli kaj pli reduktas siajn helpojn. Ankaŭ nia filmo ne eliros al la merkato, ni ne vendos la filmon. Ĝuste, mi scias. Sed prave, ci pravas, Pedro, ni devos indas peti la permeson de tiuj posedantoj, aŭtorposedantoj, por havi la eblecon sen kaŝe lasi tiun filmon sur la YouTuba kanalo. Kiu tion faros? Yes, do ni povas kune Marcelo prediskuti leteron dum la venontaj tagoj, se vi volas. Kaj mi menciu ankaŭ ke inter la kunlaborantoj por la filmo estas tiu asocio pri la amikoj de la Pariza Komunumo, kaj do mi persone estas ankaŭ membro de tiu ĉi asocio, do eble oni povas ankaŭ uzi tiun kanalon por peti konsilon, kaj do ankaŭ Volito Terno fakte estas tre aktiva sur tiu ĉi kampo kaj eĉ fondis propran asocion, sed krome agadas en la historia asocio, ĉar tiu amikaro de la Pariza Komunumo fakte estis kreita de la komunumajnoj mem por interhelpi sin en la komenco, kaj nun ĝi fariĝis memor historia asocio, ĉar ĉiuj mortis kompreneble, sed tamen ĝi estas simbole grava parto de la laborista movado. Do eble ankaŭ de ili oni povas peti apogon kaj konsilon pri tio, kaj eĉ se ni ne finfine rajtas vendi la filmon, se ni povas publikigi franclingve la tradukon de la artikolo kiun vi pretigos por Senaciulo, tio jam estos ankaŭ interesa atingo kaj interesa maniero valorigi tiun labor. Do mi vidas ke Petro reaperis, ĉu vi volas komenti ion pri la filmo? Eble ne, do eble ni ne aŭdas en la nuna momento. Petro, ĉu vi volis komenti ion pri la filmo? Ŝajnas ke li ne aŭdas. Petro levi, mi supozas. Yes. Mi diris Petro, ne Pedro, pardonu, estas, yes, efektive. Povas esti konfuzile. Do, ĉu iu alia volas ion aldoni antaŭ ol ni fermas la kunvenon? Mi vidas ke Kazimir Leĝa alvenas nun. Oni ankaŭ demandu lin tamen.
do Kazimirs bonvenon, ni jus estis fin diskutantaj pri la filmo. Mi ne scias ĉu vi havis okazon spekti ĝin. Bedaŭrinde ne. Bone. Do ni diris ĝuste ke ni redissendos al ĉiuj kongresanoj la ligilon pri la filmo por ebligi al ĉiuj profiti la faritan laboron. Kaj nun ni ĵus finas la interŝanĝon de impresoj kaj planoj pri la filmo kaj ĝia konatigo. Do se vi volas aldoni ion pri la temo Pariza Komunumo, vi estas bonvena esprimiĝi, kompreneble. Do alikaze eble estas tempo por ĉiuj el ni vespermanĝi kaj iom ripozi antaŭ la morgaŭaj programeroj. Bonan vesperon. Do dankon al ĉiuj kaj ĝis morgaŭ por la sekvo de la programo. Ĝis. Ĝis. Bonan vesperon.